Emisebenzini abantu banxaphile, kabanamandla kuba bengenamandla bona. Ewe bantakwethu, kunjalo nangoku. Ewe bantakwethu, kusasa ngomso bakhona abazawuqala ngenyembezi phambi koba babeke inyawo labo phandle babheke emisebenzini, betshutshiswa ngabanamandla kuba bona bengenamandla. Ewe bantakwethu, kunjalo. Balibala okokuba amandla lawona akangunaphakade, ayaphela amandla. Ewe bantakwethu, kunjalo. Lo gama uwanikiwe, lumka ukucinezela abangenamandla ngoba ayaphela amandla. Ewe bantakwethu, nalapha eMzantsi Afrika ebekhona amadoda ebesaziwa okokuba anamandla la madoda. Ewe bantakwethu, ecinga oba akasoze aphele amandla kuwo, kodwa sithetha nje aphelile amandla. Ewe bantakwethu, abhibhidla njengoku imilobe, kodwa aphelile wona amandla. Ewe bantakwethu, siwabonile. Umfana kaDe Klerk naye uyowulala kobandayo, sele sithi aphelile amandla ebendinawo. Ewe bantakwethu, kunjalo, ayaphela amandla. Lumka xa unamandla, lumka ukubhexesha uchimele. Ewe bantakwethu, ngoba ayaphela amandla. Wena Thixo ke ungulowo uma kwicala labangenamandla, ukuze abanamandla bangabavuyeleli. Makungabikho mntu unako somandla ukumelana nawe, ngoba unguThixo ekungekho wumbi ngaphandle kwakho. Khangela ke nankuya uKhayeni, naye evuyelela uAbheli kuba enamandla. Ewe bantakwethu, banjalo abantu abanamandla, baqala ngesithende ukunyathela ukuze baviwe bekude. Ewe bantakwethu, inkohlakalo yabo iphindaphindene, belibala uba amandla la akangonaphakade, ayaphela amandla. Ewe bantakwethu, yaye la mandla anamandla, amandla okusiguqula isimilo somntu. Athi umntu ebelungile, eyimvoco ukulunga oku, kodwa mhlangamini wanikwa amandla aqala ukubonakalisa isimilo esiqhaqhekileyo esingenakuthungeka. Ewe bantakwethu, anjalo kakade amandla ukupeculila isimilo somntu esitsarhayo okomzondo. Ewe bantakwethu, kunjalo. Walumkela amandla uba unawo, lumkela ukunyathela ngesithende phezu kwabanye abantu ngenxa yokuba ucinga unamandla, ngoba ayaphela amandla. Ewe bantakwethu, kunjalo, ayaphela amandla.